Tahan saja. Insya Allah ringan nanti. Insya Allah, amin. Amin. Buah kemas. Kasih balas duluan. Ko metu-metu ditungka. Sila nak ditungka dulu buang lah. Tapi tadi tak situ kasih laki metu. Ini tadi. Anu, pegang. Iya, bukan kata si anak apa.